ezazimenqeza lamajita zizilenda shem caba zitouched zikhala ngebody shaming zithi hayi Jani withdraw hafutheka. I said what I said man, ngayiphinda nangomso. Whole fucking Jani ufike ngusize 26 inxibo extra small and understand ngalantu Jani benenyawo elincinci mosim. Whole fucking Jani ufike ikhala ngosize 7 ingathi bizi age yomntana. Hayi isize yenyawo le Jani funeka ube kwi-double digits makwedin. Uthi xa uyibize shop kothuke neekeshiya yokhangelwe back e-storeroom okanye bathi bazayi-order. Nendwendwe xa lifika phaa kuwe endlini libona isihlangu sakho sinqenqe phaa liqonde yo inyawo lale kaka xa lingaka inoba ingakanani yona. Not le nto yenu ufike nasendlini unomthandazo urhuqise senze washing ngehlangu zeJani abamakoti benu base-home affairs ufike enyathela izithende ze-medicus. But ke asikho lapho namhlanje guys. Indaba iseladi yesidala comedy show phaa e-Lookout Hill nge-25 kaFeb. Ishow iqala ngo-7 itikiti i-100 afumaneka phaa kuTshepiso Nzayo. La size 28 ka-Herbalife ayibaleki yaphaphatheka foni kwezi marathon. Bisando-celebrate ngoba iweight yayo yehlile ithi 69 kgs. Ndithi yu noba iweight yam ndina-12 leyo qhanda khula. But ke wethu guys abantu nabo bamtingilane man yo funeka nabo bethandiwe shem kuza abasathwani.